jemaah salat maghrib dan isya yang Allah muliakan insyaAllah kita sedang membahas adabur rizqi iaitu adab-adab ketika mencari rezeki atau mencari nafkah dan sebelum itu kita membahas lebih dahulu tentang Rahsia-rahsia dan keistimewaan rezeki, karena manusia tidak pernah lepas daripada hidup untuk mencari rezeki. Di pertemuan yang lalu, setelah kita mengenal definisi rezeki, lalu kemudian juga kita bahas sedikit tentang khasais al-rizqi iaitu ciri khas atau keistimewaan rezeki ada beberapa poin yang sudah kita bahas namun belum selesai Di antaranya rezeki itu telah dicatatkan Allah ditetapkan di dalam takdir seorang hamba qabla maulidi sebelum hamba itu dilahirkan jadi sebelum lahir sudah ditetapkan jumlah rezeki. Lalu kemudian keistimewaan yang kedua dari rezeki adalah rezeki itu tidak akan habis sampai hamba tersebut datang kematiannya. Jadi kalau belum mati maka rezeki takkan habisnya. Jadi kuota rezeki yang telah ditetapkan Allah disesuaikan dengan ajal. Datang ajal habislah rezeki. Jadi ajal itu bukan memutuskan kuota. Ajal itu datang setelah kuota habis. Karena ada orang yang mengira kalau mati berarti rezeki yang telah ditetapkan putus di tengah jalan tidak Mati itu datang setelah rezeki itu sempurna Berdasarkan apa yang ditetapkan di waktu kita berada di rahim ibu kita Jadi dilaksanakannya dari alam rahim Tetapi ketetapan itu sudah ada di lahul mahfud 50 ribu tahun sebelum dicipta langit dan bumi. Qabla ayyukhlaqas samawati wal ard. Jadi, khamsina sana, 50 tahun qabla samawati wal ard. Sebelum dicipta langit dan bumi. Itu semua ketetapan telah ditetapkan. Termasuklah rezeki. Kemudian berikutnya, <coughs> keistimewaan rezeki bahawa Allah subhanahu wa ta'ala telah memberikan rezeki di antara hamba berbeda jumlahnya di antara hamba ada yang dilebihkan rezekinya ada yang disempitkan rezekinya dan itu tujuannya bagi hamba yang dilebihkan rezeki Allah menunggu rasa syukurnya kepada Allah dan dia bisa masuk surga dengan syukurnya itu apabila hamba disempitkan rezekinya Allah bukan bermakna mendaliminya tapi Allah menunggu kesabarannya dan dia diperlakukan lebih istimewa ketika dia sabar dan meninggal di atas kesabaran dan taatnya kepada Allah walaupun rezekinya sempit. Makanya dalam hadis disebutkan orang miskin itu lebih dahulu masuk surga. Bahkan kalau miskinnya dari golongan muhajirin itu mencapai 500 tahun sebelum orang kaya masuk surga. Mereka telah berfoya-foya di dalam surga, lima tuhun dalam hadis. Kalau miskinnya di luar golongan muhajirin, karena dulu muhajirin itu miskin. Muhajirin itu yang hijrah bersama Nabi dari Mekah ke Madinah, itu tidak bawa apa-apa, kecuali hanya beberapa helai pakaian. Tanahnya di Mekah ditinggalkan, binatang ternaknya ditinggalkan, bahkan istrinya yang belum mau masuk Islam ditinggalkan. Bahkan anak-anaknya pun tidak masuk Islam ditinggalkan. Mereka hanya membawa iman bersama Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka sampai ke Madinah, mereka menjadi miskin total, rata-rata miskin total, dan mereka diizinkan tinggal di masjid, membuat kemah-kemah di sekitaran masjid. Lalu mereka dijuluki dengan ahlus sufah. Itu golongan muhajirin. Makanya Allah muliakan mereka, sabarnya mereka, taatnya mereka di balik kemiskinan. Lima ratus tahun, lima ratus tahun sebelum orang kaya. di orang kaya tunggu dulu di depan pintu surga, masih di hari hisap. Orang miskin sudah masuk surga. Begitu kemuliaan. Tapi kalau taat, itu muhajirin. Tapi dalam hadis yang lain, 70 tahun selain muhajirin, duluan masuk surga. Tapi kalau taan miskin miskin hari ini sudah miskin tak salat, maka mereka akan menjadi miskin dunia miskin akhirat. Di dunia miskin di akhirat masuk neraka. Itu rata-rata tak -rata salat, pak. Yang pengemis pengemis lampu merah. Naei sama yang rata-rata tak salat. Aneh orang hari ini. Padahal itu Allah ingin beri dia sedikit ujian antara 70 atau 60 tahun di dunia dia menghadapi kesabaran itu tapi dia dijamin surga tapi dia ndak jemput surga itu dibalik kemiskinannya Ada yang lebih aneh lagi Pak orang-orang ingin berbuat baik mencari sumbangan ke orang-orang miskin yang cari sumbangan pun tak salat Neng inggro mahasiswa lihat mahasiswa-mahasiswa Pak dengan kotak di tangan kemudian mengedarkannya dari satu pintu mobil ke pintu yang lain cari sumbangan untuk siapa? Palestin. Cari sumbangan untuk korban banjir. Dari pagi cari sumbangan, kita pulang salat duhur mereka masih cari sumbangan. Waktu asar masih cari sumbangan, tak ada yang bubar, cuma duduk di stesen atau duduk di lapangan hira, atau ber, menghitung uang di di lapangan realdohnya, di depan lapangan realdoh itu, tak ada yang salat Tapi cari uang untuk menyelamatkan orang dia sendiri tak tak selamat. Begitulah kebodohan di akhir zaman. Pertelamat gop dro dalam roka. Tapi bangga. Bangga kami yang sedang berjuang Untuk orang-orang yang terkena musibah Nak tadar bahawa dia sendiri akan tertimpa musibah lebih berat Begitu keadaan hari ini Makanya miskin tak akan ditolong Allah Kalau dia tidak ta'an Kemudian keistimewaan rezeki lainnya adalah Rizqu maksum wa muqaddar rezeki itu sudah dibagi sesuai porsi masing-masing dan ditentukan. Dan itu tidak berubah dalam pandangan jumhur. Ada hadis. Hadis dari Ummu dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qalan qalan Ummu Habibah Zawjun Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Iaitu mengutip perkataan Ummu Habibah Salah satu isteri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Ummu Habibah berdoa Allahumma amti'ani bi zawji Rasulillah Wa bi abi abi Sofyan Wa bi akhi Muawiyah Jadi dia sempat berdoa Ya Allah Izinkanlah aku hidup dengan umur yang panjang bersama suamiku yaitu Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga izinkan aku hidup dengan umur yang panjang bersama ayahku Abi Sufyan dan juga bersama saudara kandungku Muawiyah. Jadi Ummu Habibah ni anaknya Abu Sufyan. Dulu musuh Rasulullah, lalu masuk Islam. Ketika Nabi mendengarkan doa dari istrinya ini, faqalan Nabi Nabi lalu berkata, "Qad sa'altillaha li ajalin madruba wa ayyamin ma'dudah wa arzaqin maqsumah." Engkau ini telah meminta kepada Allah terhadap sesuatu ajal atau kematian yang telah ditentukan. Kemudian terhadap hari-hari yang juga telah dihitung oleh Allah. Artinya sudah dipastikan hari-hari hidup kita berapa hari juga sudah ditentukan oleh Allah. Wa arzaqim maksumah. Engkau minta sesuatu terhadap rezeki yang sudah diatur oleh Allah. Maksumah itu sudah dibagi-bagi. Lalu Nabi mengatakan: "Layu ajal shay'an qabla hilly, atau yuakhir shay'an an, an hilly. Allah kalau sudah mengatur maka tidak akan memundurkan, tidak akan memajukan." Jadi kalau maksudnya ajal ya begitu, rezeki juga begitu. Kalau kuotanya telah ditetapkan, tidak akan dimajukan, tidak akan dilebihkan, tidak akan dikurangi. Walau kunti sa'altillah ayu'aizaka min azabin fil nar, au azabin fil qabr, kana khairan wa afdal. Lalu Nabi berkata, seandainya engkau wahai istriku, meminta kepada Allah untuk berlindung dari azab kubur atau berlindung dari azab neraka. Itu lebih baik doa itu. Daripada engkau meminta untuk bisa berumur panjang. Otomatis kalau umur panjang diangg di, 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 dianggap rezeki bertambah. Padahal tidak. Itu semua hadis ini menunjukkan bahawa masalah rezeki itu memang sudah diatur pembahagiannya oleh Allah. Makanya orang kalau sudah faham ini, tidak akan dia sibukkan hidupnya di dunia ini hanya untuk mencari rezeki. Karena sesuatu yang kita cari itu tidak berubah dari kuotanya. Pak. Cuma takdir kita, Allah bisa lebihkan seseorang, Allah bisa sempitkan seseorang. Yang dilebihkan bagaimana? Kadang-kadang ya, ada orang yang diberi kekayaan oleh Allah. Ada orang yang capek bekerja, tidak kaya-kaya. Ada orang yang tidak kerja, kaya begitu saja. Ada orang yang sudah 10 kali daftar PNS, tidak lulus-lulus. Ada yang tak daftar, lulus sendiri. Nyan mandum dalam keadaan rezeki yang kebahagiaan. Oh dosa dia, ah, tetap dosa. Menyogok, lulus. Gajinya banyak. Yang gaji itu tetap rezeki Allah. Yang sogok ini, dia telah memilih jalan mencapai ke rezekinya dengan jalan yang haram nanti tanggungjawab di hadapan Allah nah ini perkara yang seharusnya masuk ke dalam hati kita sehingga kita tak sibuk dengan dunia ini habis-habisan untuk dunia sedangkan yang datang menjemputnya adalah akhirat nah ini hadis ini mengatakan tentang rezeki telah dibagi oleh Allah dengan jumlah yang telah ditentukan Allah. Lalu kemudian ar-rizqu keistimewaan lainnya ar-rizqu la alaqata lahu 'abdi. Rezeki itu tidak ada hubungan dengan akidah seorang hamba. Okay. rezeki itu tidak ada hubungannya dengan akidah seorang hamba. Apa maksudnya? Allah Subhanahu taala ketika menentukan hamba yang diciptanya, tidak peduli mau dia Islam, mau kafir, ya, mau apapun agamanya, mau lawan Allah, mau mengingkari kewujudan Allah, yang rezeki dia tetap dapat. Bahkan kadang-kadang orang kafir lebih hebat rezekinya daripada orang Islam yang meyakini bahawa pemberi rezeki Allah. Si kafir tidak tidak mau mengakui bahwa Allah yang memberi rezeki. Mereka mengira Tuhan Tuhan mereka yang memberi rezeki. Tapi Allah tetap memberi. Jadi berbeda akidah bukan salah satu penyebab hilangnya rezeki. Orang murtad pak dulu Islam, waktu Islam miskin. Begitu murtad, kaya. Karena rezeki yang tetap Allah, bukan berhubungan dengan akidah. Tetap seperti kuota. Namun dia memilih untuk tidak mengakui Allah berikutnya, itu urusan dia dengan Allah nantinya. Ya. Dalam satu hadis, <coughs> riwayat Bukhari, dari Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu kata, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, رسول الله بركته لا احد أَصْبَرُوا على أَذَنْ يسمعه من الله عز وجل انه يشرك به ويجعل له الولد ثم هو يعافيهم ويرزقهم رسول الله صلى الله عليه وسلم tidak ada seorang pun artinya tidak ada satu ciptaan pun satu makhluk pun. tidak ada yang bisa melewati atau melebihi sabarnya Allah Subhanahu wa taala. Jadi Nabi ingin mengatakan Allah itu Maha Sabar, Maha Sabar. Makanya Allah punya sifat sabar, Maha Sabar. Apa buktinya Allah itu bersabar ala Azam Allah sangat sabar ketika dia disakiti. Yasma'uhu min Allah azza wa jalla. Ketika Allah mendengarkan sesuatu yang menyakitinya, apa yang menyakitinya? Innahu yusyraku bihi. Allah itu disyirikkan. Jadi ingin kita katakan bahawa, ingin dikasih tahu oleh Nabi bahawa Allah itu disakiti. Walaupun Allah tidak sakit. Ya, tapi hamba itu menyakiti Allah. Caranya mereka mensyirikkan Allah. Mereka tidak akui bahwa mereka dicipta oleh Allah. Mereka tidak akui bahwa mereka diberi rezeki oleh Allah. Mereka tidak akui bahwa nyawa mereka itu Allah yang suruh hembuskan. Mereka tidak akui. Mereka akui Tuhan-Tuhan yang lain. Jadi Allah disakiti oleh hambanya lalu wa yaj'alu ja walad hambanya menuduh Allah punya anak nah, ini yang disebut Allah dalam Al-Quran tentang kesesatannya kaum Nasrani ya, yang mengatakan bahawa Allah itu punya anak ya, kemudian orang-orang juga pernah menuduh bahawa Uzair orang-orang Yahudi menuduh Uzair adalah anak Allah Padahal uzair itu salah satu utusan Allah. Tapi dituduh bahawa itu anak Allah. <coughs> Jadi begitu cara Allah disakiti. Makanya dalam Islam itu Allah tegaskan. Lam yalid wa lam yulad. Allah tidak beranak dan Allah tidak diperanakkan. Itu akidah kita. Inilah akidah yang murni. Akidah yang benar-benar hambanya diakui untuk di diridai untuk dimasukkan surga. Makanya Allah disakiti. Setelah Allah disakiti apa yang terjadi? Summa huwa yu'afihim. Tetap ketika mereka kembali mengenal Islam, Allah memaafkan mereka. Wa yarzuquhum. Tetap walaupun mereka tidak kenal Islam, bahkan membenci orang-orang Islam. Bahkan membenci orang-orang yang menyatakan keimanannya kepada Allah. Tetap yerzukuhum, tetap Allah memberi rezeki. Itu Israel itu bang, apa ibu coba lihat di YouTube bagaimana hebatnya kota Israel, Tel Aviv, Tel Aviv dan kawan-kawan. Itu dalam waktu sekejap mulai masuk tahun 1948 pertama sekali mulai masuk menghibah-hibah ke orang Palestin untuk diberi tanah lalu PBB memutuskan untuk diberikan tanah ternyata kemudian jadi anjing penjajah anjing yang memakan orang yang menolongnya lalu dibangunlah kota Tel Afif subhanallah indah sekali kotanya Pak saya punya beberapa teman dari Afrika yang kerja di Tel Afif kerja di Tel Afif kenapa saya ini Islam nih teman-teman Islam ya, waktu di Mesir itu saya bilang kenapa kerja di sana apa katanya gajinya itu yang tak tahan kita gaji berapa Pak? Bapak enggak usah kasih Udah masing -masing tahu lah. Sudah masing-masing tahu ya. Gaji UMR kita 3 juta sekian. Ya, paling nanti kalau kena tunjang ya paling hebat 5 juta, 6 juta. Banyak anak, banyak rezeki. Nah, dipotong BPJS. Wajib. Itu kemudian kita hidup selama sebulan. Ya, biaya anak di pesantren 1 juta, 100, 1 juta, 200 di Tel Aviv itu kerja di Israel itu gaji minimalnya mencapai 25 juta minimal negerinya bagus pak jadi tandus tapi mereka punya kekuatan dibantu oleh Amerika kurangkah rezeki mereka tidak tidak pak maka mereka itu punya kekuatan militer ya karena itu seharusnya kan Allah bangkrutkan Allah bangkrutkan semua yang membantu mereka McDonald KFC tapi tidak kita sudah ajak boykot pun ada orang Islam tak mau boykot. Kalah ajakan kita hanya dengan tulisan spanduk diskon 20%. Habis boykot-boykot. Bertuh kita mau KFC. Padahal notabene-nya sudah diakui dan valid. Nah itu perusahaan-perusahaan <coughs> itu membantu Israel. Ya. Franchise-nya itu dikirimkan untuk membantu kehidupan orang-orang Israel dan persenjataan militer mereka. Sekali kita makan, kita gigit ayam tersebut, kita telah menggigit saudara kita di Palestin. Tapi Han, yang jeep Coca-Cola tetap dengan Coca-Cola. Yang Sprite tetap. Han juga ada. Ya. Seharusnya kita ini kalau punya iman, kita sayang kepada saudara kita. Tak bisa bantu badan, bantulah dengan cara itu. Bangkrutkan mereka. Bangkrutkan. Ini sampai di ke McDonald's apa dipasang spanduk sekarang? Spanduk bahawa ada wang yang telah didonasikan ke Palestin. Dulu ada? Tak ada. Kenapa? Untuk menyelamatkan nama McDonald itu. Menyelamatkan. Pizahan ya, eh, di depan pizahan. Ini jangan usah ragu-ragu untuk memusuhi mereka. Jadi, baik, begah lagi. Hana mangat. Nanti. Hana cerita. Ini siapapun yang melanggengkannya, nanti berhadapan dengan Allah. Setelah kita tahu persis bahawa mereka tapi rezeki Allah beri tidak berkurang untuk mereka. Ini membuktikan apa? Rezeki itu ternyata tidak berhubungan dengan akidah. Lalu timbul pertanyaan, kenapa Allah pelihara orang-orang yang memusuhinya? Yang memusuhi dan menyiksa hamba-hambanya yang mukmin? Dari dari dulu pak kejadian ini sudah terjadi. Jadi itu kalau kita baca hadis, kita baca ayat, ya, bahwa kejadian menyiksa kaum mukminin diizinkan Allah terjadi kedaliman-kedaliman itu hanya karena berimannya orang ini kepada Allah mereka disiksa dipukuli, dihabisi itu dari zaman dahulu kala itu sudah ada dalam surat Al-Buruj Allah ceritakan tentang Ashabul Uhdud Ashabul Uhdud yang beragama Nasrani pada waktu itu masih agama asli kejadiannya setelah Nabi Isa masih agama murni belum datangnya Rasulullah itu kan dihabisi oleh kerajaan oleh pihak kerajaan gara-gara tidak mau mengakui bahwa raja sebagai Tuhan tetap mereka beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala apa yang dilakukan oleh pihak kerajaan an-narizatil wakud dihidupkanlah api dikirim pasukan lalu dibuatkan parit yang lebar dimasukkan semua kayu-kayu untuk bahan bakar dibakarlah kayu itu sehingga dijadikan parit api lalu semua izahum alaiha qu'ud semua orang-orang yang beriman pada waktu itu dijajarkan di samping-samping parit dijajarkan samping parit Apa yang dilakukan? Satu orang ditanya, "Kamu mau akui raja sebagai tuhan atau tidak?" Begitu dijawab tidak, langsung ditendang ke dalam api. Makanya cerita yang paling masyhur salah satunya seorang ibu yang membawa bayi. Si ibu ini ditanya oleh pasukan raja, "Akui raja sebagai tuhan?" Ibu ini sebenarnya tidak mau mengakui. Tapi dia ragu dengan bayinya. Tak tega rasanya membuat bayi ini terbakar di atas di dalam parit tersebut timbul keraguan hampir dia mengatakan bahawa ku akui karena ingin menyelamatkan bayi tapi begitu hati itu berdetak lalu Allah izinkan bayi itu berbicara itu hadis Nabi riwayat Bukhari Muslim makanya ada empat bayi di dunia yang pernah berbicara salah satunya bayi ibu itu nah apa kata ibu itu ibu engkau telah berada di jalan yang benar kita telah menuhankan Tuhan yang benar jangan ragu. Ya, di situlah baru ibu itu mengatakan Allah Tuhanku ditendang masuk ke dalam api bersama bayinya. Itu dari dulu, Pak. Maka jangan heran hari ini terulang, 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 tapi berzeki mereka tidak pernah putus. Kenapa Allah izinkan mereka? Allah ingin tunggu pembalasannya dengan sedahsyat-dahsyat pembalasan di akhirat. Ya, maka jika tanyakan waktu tidak dengar dalam Al-Qur'an orang kafir itu disiksa dalam neraka khalidina fiha abada selama-lama tak bisa keluar ya, tak bisa keluar sama sekali dari neraka meminta setetes air dari penduduk surga supaya bisa minum air putih dari surga tak boleh meminta kepada Allah izinkan kami istirahat sebentar saja izinkan kami istirahat dari siksa sebentar saja tak ada disiksa tak pernah berhenti selama-lama itu akibat kebencian mereka kepada Allah dan kepada hamba Allah. Yang kedua, Allah tidak menganggap mereka sebagai hambanya. Karena mereka tidak menganggap Allah sebagai penciptanya. Makanya dianggap sampah. Makanya Rasulullah mengatakan, seandainya dunia lebih berharga dari sebelah sayap nyamuk, maka Allah tidak akan memberi makan orang kafir dalam hadis. Seandainya dunia ini lebih berharga dari sebelah sebelah sayap nyamuk maka Allah tidak beri makan orang kafir apa maksudnya seandainya dunia ini berharga di sisi Allah Allah tidak mau makan orang kafir tapi karena dunia tidak berharga sama sekali dianggap sampah maka Allah berikan ke orang kafir hah udah makan saja minum saja eh, engkau berada di dalam tong sampah yang besar bernama dunia eh, sama kayak orang kaya tidak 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 menghargai uang Kan, artinya waktu kita bantu orang miskin kita bantu 20 ribu kata dia 20 ribu ya kak cuma 20 ribu kasih nyopak tertuh ribu ya Juk no. ha, Juk lah lah Juk Juk alung tertuh ribu ya sama saya 100 ribu ini tidak berharga apa-apa begitulah Allah menganggap dunia tidak berharga karena tidak berharga semua penduduk kafir itu dianggap sampah maka ha, ambil makan makan minum nanti di akhirat kita ketemu kalau Allah menganggap dunia berharga tidak dikasih makan orang kafir Seandainya dunia berharga di sisi Allah, tidak mau dikasih. Ini dunia aku, ini bumi ku. Jangan makan di tempatku. Kalau engkau tak akui aku sebagai Tuhanmu. Karena tidak berharga dunia ini. Aku. Makanya kita di dunia jangan terlalu habis-habisan. Untuk dunia ini sampah. Mana orang. ini juga banyak yang tidak sadar. Sehingga terus mengejar dunia. Kalau kata orang-orang hari ini. Sungguh berat meyakinkan lalat. untuk memberitahu bahawa bunga lebih indah daripada sampah. kata-kata orang. -kata. Tetap lalat sukanya sam, sampah. Maka yang suka dunia, ni lalat Yang habis-habisan hana semayang, yang di gaduh dengan dunia. Gaduh, ikut dia kopi jujur. Ya, Beruh man. Eh, begitu kira-kira. Baik, saya berhenti dulu di sini. Memang ini belum habis. Nanti kita sambung. Maka saya bilang rezeki ini harus dikupas dengan sedikit-sedikit agar kita semakin dekat dengan Allah SWT.